Tabukni bising. Chwng tei oro tongnai rokno chwng oro tei sui borokno lamsogwi phaio. Abo chini oro marwai oklani phai manjak phaino chini TTAADC haphangni samung chari thangna da borom gwnang Rabindra Debbarma. Tei bo tini o pandao marwai. Tei omo hai yapri najakha, free coaching center khlaina bagwi, omo tei tamo sanai? Omo belai khe kaham uddog. Tiprasa amchaio naidi, kunu chwng coaching khairina bwsa bwtwini rang tong phano chwng coaching master maya. O jorao Subrai Club, o Baijalbari school o je muti kaisa kaham je yapri romani, mo chini cherai rokni jara swrwng tongnai rokni thinang belai khe kaham wngnai, ebong mo free coaching hinkhe wngmani bagwi teibo kaham wngkha je chini rang puisa biyalo tongnai bini bwsano bo oro porinani sep mannai. Ang kha khlaio, omo twi sudu o Subrai Club ya, Ramchandra Ghat amchaio jeto club tongo, borok bo omtwi no yapri romthun. Omtwi hai tei kaisa bo boi khata potro kwbangma jaga o bakjagwi tongo. Hinkhe kai o Subrai Club ni no swrwngwi no bwskangni salo teibo club bo wngkha. Ang MLA ni torof theke bo jototuk sombhob chubanai. Ang tabuk ani MLA ni phan hoite boi rinani bagwi application nai tongo. Ang norokni media ni madhyome ang sanani naio. Ani Ramchandra Ghat school ko kendro o jara boi paimaya biyalo tongnai rok, borok dakti dakti khai borokni book list rina nangthun, kaisa mark sheet bo pass khaimani rina nangthun, MLA office o join kharithun, dakti no borokno boi yapharwi rijaknai. Sir, school rok le kisa kwkham rok ba kwkham rok wngkha, omo twi khe tamo sanai? O school ni bepare Chief Minister no rijakha, itimodhye no repairing khe cholikha. O sikango oro review meeting block o DO no swngjakha, District Education Officer no swngjakha, tai 9 lakh taka moton omoni budget phai tongo hinwi sao. Hinkhe kai Chief Minister khub dakti no o Baijalo thana udbodhon khaina bagwi phainai. Ang bono sajak je Baijalbari school bai chini o hospital no, Baijalbari hospital no bono phunuknani bagwi ang sajak. Bo sao ang aphuru phaikha kai ang obono guri nailangnai hinwi. Hambai.